Ang o video kaisa upload khaima si delete khai rijak do, YouTube rok delete khai rwo. Chwrai no twi tuku romani roi romani si delete khai rijak, hinkhe haino hai tei waisa upload khai phikha ta, o video no tangwi upload khai rwmani si, aphuru khe delete khai rijak ya, hai uanai thang sio ang tama ang pai lang ya. Video dama loge loge se delete khai rijago, hinkhe ba uanai thang sio. Hinkhe chwrai rok no twi rok tuku romani rok, wngkor rok hinkhe ang aswk phunuk liya ta tabuk. Ulo hinkhe hai strike roi jaknai si hinwi uanai thang sio. Hinkhe ano swngbai do, nini bwsai le biyang thanglang, kwlwi bwsai baba boro nukya video rogo, hinkhe bo hinkhe boni nogo si do bo o hangrai ni swkang beraini thangya de nogo, aphuru beraini thangmani tei phailiya ta. Ani totoni bwsalani panda o simi phai thangha, hinkhe aphuru ni simi bo tei phailiya, nogo tong rwk paikha, nok rok bo tangwi tong bwle chwng, hinkhe ba nogo tong paikha, hinkhe ang hinkhe oro ani nogo tota bo, hinkhe borok tini phainai, o baba, boni totoi bai khe tini phailainai, tei teibo nogo phainai, sonibar roibar school kwrwi hin tini nogo phainai, hinkhe dipor digi phailainai ta, ano ta si pura si call khai sa ho, wngkha boni baba call khai sa ta, ang phainai, phainai tongo hin, hinkhe ba phailai tika hinkhe hin. Lik rok bo chwng arok phiyoknai bwle hinkhe arok rok lainai hin phaitika phainai hinkhe hin ringhor hatta hinkhe phainai phu hinkhe nwng phaitwi tete no bo bara o toi phai sidi ha o hin hwnmani phailainai phu tabuk kwnwi khe baksa khe phailai sinai hin sao ta nok khalai la hana teske sok phailainai la. Tabuk nai ang oro kwlang thung ang bwthai. Chagra kaisa ro. Ek, dui, tin, char, panch, soi khan. Chagra. Chwrai bo thui tongo. Aichugo bachai se 5ta, 5:30 rok khna. Aswk bachai se tabuk hai thui tong phio. Tamo 9ta baje tong bachai kho. Hello. Phataro thangra. Chini muila bwthai bo thai tong do no phunugra. Ang juta le. Le, babani muilok. Bo kaimani thai tongla. Oro bo, oro bo, le oro bo bwthai chikon chikon khe roi tong. Ayang bo. Oma, omo le bahai khe ulta le tisajagwi le thailang bo. Bo omo November o dengkamo, December o dengkamo kaimani si to tabuk si thai. Amo khagwi nagra tabuk. Le, omo khagnai ta tabuk. De, de, baplo bwcha de. Ade, ade, de. Ade, ade, de. Hai mokol phiyok tong tei kili kili khe. Ade, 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 de. Ade, ade, de. Ade, ade, de. Bablu. Ade, ade, de. Ade, ade, Bablu. Ade, de. Ade, tongthogo. Ade, de. Bablu, nini baba phai tong bwle, nini baba bai nini totoi. Ade, ade, de. Hakai tongthokjak. Ha, hakai tongthokjak, nai le. Tu, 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 Bablu bwcha tu. Bablu bwcha tu. Tata, hasli. Tata. Tata, yasila khe theng theng ma khai hinde. Tata. Kwtwi chani hi aswk manwi twiwi naising tongmani purum twiwi. Sakla twrok phaila hai khe borokno misti rok kwtwi rok kwcharjak ba borok purum bai khe dalwi chasinai hi aswk naising tongma phailaliya. Bo de bike khora. Buista. Ei, tet. Na, na, na. Bablu. Hei, hei, hei. Kwtwi chalainai na baba phaikhe baba. Tibrok phuljayani hai kwchwngma sing tongsio. Mwsang ya. Mwlwi ma khe. Mwsang ya. Chwla bwcha ba. Kwtwi chalainai, kwtwi chalainai. Mwsadi hai chwng naija, naija. Da. Horo hwnkhe si tongmani samung rok chawi khana rwdi tei mwsadi hinba jalo. Tabo khai, tabo mwsadi. Hwnkhe le wngwi hakhe thute bo. Hei, soitan. Soitan bera. Soi godana rakhande. Godana rakhande. Kaya ko. Belele, belele. Godana bo. Rakha, raksa hai da, khorang jaya bole. Chole kha na. Bablu bisani gorna rakla. Ha? Baba? Eh, baba. Norok langmani Bablu le, norok langmani. Lila. Gorna bo lilak lilak. Phailaila ho, phailaila ha. Ha, lailiya. Camera si tuma waisa. Sao waisa wng tong. Camera haya. Wngkha kwtwi? Ha? Naya? Oh, tadi. Wngkha. Tadi, tadi, tadi. Le, salai gira tabok kwtwi. Ani cheraino tabok hinkhe khwnai ralaigrano. Boni kongrai rok bo kisa hasala hamba, khwnai rai rok gra jogo khlai rok sinai ta. Khunju rogo khwnai rok kaijagwi tongha sabo boni khwnai bo logwi tongha, asai plus khwnai kolom hwnkhe ba tabuk tei bo logwi tongha hiye bai se bai khwnai jogo khlai rok sinai hiye. Boni obo omo hai bokhorogo, bokhorok rogo khopui hai khe ni kwbangma bwla bwla wngwi tongha hinkhe ba je khwnai raya sa tei haliya se wngnai le hambo. Rogwi roi rohor pasi o khwnai rok kwchai tong rwgo, bo bai se teibo er phio nang ha hinkhe khe bono thung pore, khwnai rogwi khibi rw lai sinai ta jogo khlai rw sinai hiye tabo jogo khlai lai grano. Omo boni baba no jogo khlainai hi hwnmani ta ani bwsaino bwsano jogo khlai rw sinai hi hwnmani naitwi rok bo sajago ta. Eko bupha bwsano khwnai ramaya hi hwnjago. Rana hinkhe to raima bo hapha raya tongkhe hakugo hi hwnlaio hinkhe ba bono khe raroliya. Tabo ang kakano sai khe phijak ta ani chwraino khwnai rai rw phaigra di hi. Hinkhe kaka phaijak khwnai ranai hi bo rubber bwtwi thungya kho swkang khwnai rai kwlangra di hi hwnmani phaila ha kaka. Hinkhe tabuk khwnai ralaigra ni phaisidi. Nangya khe si machine bai se rana. Hinkhe tabuk khwnai ralaigra do. Donale. Chala sa hakuna le ha. Puji cutting khe. Hakuna stok langmani. Khogwi no tong kha ta khuluk khe roi sidi. Thung kwchak khe roi khale. Hakha roi sidi. O khopui. O khopui hai kwbangma wngwi tong ha. Are li ang tong ha khopui. Hakha murkuro unda hai tong. Hai tong. Tuni hai siring khe tong lang bo. Ang ma si ble na. Ayo. Ale dodor nai na hi homani. Mwchang ya mang pala hako kisa. Mukumone chakla bacha. Mukumone. Bukhrai na site. Esa khe. Ui. O swile tongma ang oro. Motor thangnai langkha. Tongthokjak de tongkho, bokhorok thwngjakma hai khe. Bablu ni talka kwchwng norokno phunuk laigrani. Eko bono khe tak twi rok tuku rwui, boni totoi bo twi rok tukuui, bono nai tongha ta tabo. Bablu, o Bablu. Thuas nai ta boni talka. Rongjak khe joljak nai. O Bablu, doni talka phunuk ri. Ele, wa, bala, bala, bala. Rabune bala. Bala, Akshay Kumar se phaisile ba, ba, ba. Le, boni khwnaio himo hai khe khobwi kwbangma wngwi tongkha ba himo hai khe. Hani bagwi se mara lai sio. Wngkha, kholoi rok sidi. Ang bo tabo omo pungki rok, eko omo pungki rok pharwi twi tuku sinai, olo aro twi tukunai. Aro twi narwkjak. Satungo muthungwi. Ri rok rongjaya. Samung kwbangma bokhorok mihingo.